Jón, hvað þetta mikill tækja kostur og bílakostur brunavarna í dag? Við erum með 5 dælubíla. Hérna stöndum við til dæmis við nýjasta bílinn okkar sem er orðinn 3 ára gamall. Og hérna þannig að það búið að gera mikið átak á undanförnum árum í að endurnýja bíla. Já. Og þróun í því náttúrulega? Já, ekki bara bílana heldur, allan búnað, reikunatæki og allan svona venjulegan búnað til slökkviliðs og björgunarstarfa. Þannig að þetta er allt, það búið að gera stóru átak í að endurnýja þessi tæki á undanförnum árum. Má segja frá því að byggðasamlagið stofna 2015. Þetta er bara að gjör bylting. Hvað voru mörg útköll slökkviliðsins bruna útköll í fyrra 2021? Eða að jafnaði síðustu ár? Heildar hreyfingar voru rúmlega 200 en útköll svona það sem staðfestur eldur voru mun færri innan við 100. Já. Þannig að hverju þakkar það og hefur þetta minkað á undanförnum áratugum? Já, við getum alveg tekið tölfræði síðustu 10, 15 ára, 20 ára þessuna og ef við horfum á það í því samhengi að íbúafjöldin hefur margfaldast húsakostur og þær byggingar sem eru hérna eru margfaldar að stærð og flatamáli og rúmmáli en útgjaldafjöldin stendur nánast í stað. Já. Og það ég held að það sé ekki nokkuð vafa á því að bara öflugt eldvarnar eftirlit og byggingar eftirlit, það á stóran þátt í fræðsla, almenn fræðsla, á bara stóran þátt í þessari þróun. Þannig að fjöldi útkalla er nánast svo sami eins og var fyrir hérna, þó nokkuð mörgum árum síðan. Sem þýðir lækkun í rauninni, af því að við erum að tala mikil íbúafjölgun eins og þessu svæði, sem þýðir að sinna. Þannig að við sjáum greinilega mun og greinilega ávinning af því að vera bara með öflugt eldvarnaréttil og öfluga fræðslu til fyrirtækja. Já. Það er mikill munur á. Já. Nú erum við að horfa hérna á sjúkrabíl í nýju litum. Já, við vorum að fá hérna á þessu síðasta ári vorum að fá endurnýjan á öllum sjúkrabílum, þannig að við erum með 4 sjúkrabíla hérna og einn upp í Grindavík. Við sjáum sjúkraflutningi í Grindavík líka. Já. Tókum við því verkefni 2000 áramótin fyrir rúm ári síðan, 2021. Mm-hmm. Þannig að það er mikil breyting á þessi bílar sem við vorum með, voru orðnir mjög gamlir og það hefði ekki verið keyptur sjúkrabíll ekki bara hér til okkar heldur bara á Íslandi í 4-5 ár. Það hefði ekki verið nein endun í unni sjúkrabílum en það er búið að gera stóra átekið þeim álum núna og það er allt annað heldur að það. Mikil breyting. En þið sem sagt brunavarnir Suðurnesja eru að sinna sjúkraflutningum. Já. Og hvað er þó nokkuð mikil vinna í starfseminni eða hvað? Hvað er það stór þáttur í starfseminni? Það er mjög stór þáttur og þið sjáðu það að við erum með kannski 200 hreyfingar með æfingum á slökkviliðið en útköll á sjúkrabíli fyrra voru á milli 4000 og 1200. Já. Það er 4150 eitthvað, ég man þetta ekki alveg nákvæmlega. Já. Það er ansi mikið. Já, það er á milli áranna 2020 og 2021 að þá er fjölgunin 26,3% sem er gríðaleg fjölgun. Já. Og þar hafið þið náttúrulega þið eru náttúrulega partur af heilbrigðiskerfinu á Suðurnesjum. Já, já. Það er ef það eru bráðaveikindi eða slys, vinnuslys eða bílslys eða eitthvað sem að ber út af, þá vorum við náttúrulega fyrstu aðilar sem að komum og sinnum fólki. Það er
það bara þannig þannig að við erum svona framverðarsveit heilbrigðiskerfisins. Já. Og þið eruð á Reykjanesbrautinni nánast á hverjum degi? Nei, ég segi ekki hverjum degi, en oft í viku. Já, já, það er hérna... Alvarleg veikindi, þannig að fólk sett á spítala Reykjavík. Ætli að sé ekki, það var lengi vel, ég hef ekki tekið tölfræðina fyrir síðust ár saman, en lengi vel var þetta svona það byrð 37% allra útkalla sem að við fórum í enduðu Reykjavík. Já. Það eru ansi marga ferðir. Já. Af rúmlega 4000 útköllum. Já. Gætu verið tækifæri í því fyrir heilbrigðisráðherra ef hann myndi vilja styrkja heilsugæsluna hér að þurfi ekki að senda svona mikið í bæinn? Það er flókin umræða. Já, ég held að það sé alveg klart mál að sterk heilbrigðisstofnun þýðir færri flutningar í bæinn. Það er bara einfalt mál. Þetta það sé alveg klart. Vendum líf umhverfi og eignir, þetta er einkenni sjórn brunavarna Suðurnesja. Já, þetta er í lögum að verkefni slökkviliðs er að venda líf umhverfi og eignir. Já. Og hérna, í þessum bíl erum við með svona eiturefna eða hasmat búnað, reykköfunar búnað og allsins búnað til slökkvið og björgunarstarfa. Já. Þannig að þegar við fáum þennan bíl á staðina þá erum við með ansi mikið búnað með okkur, slöngur og allt sem að við á að geta í þessu. Ég er hvort að kortið með þurrkaði. Þetta er rými, hérna er lager fyrir sjúkrabílana. Þannig að við horfum á hérna, þetta er allt fullt af búnaði, öllum skúfum og þetta er allt fullt af búnaði í sjúkrabílana. Í þessu rými hérna erum við með smurgryfju. Getum átt við bílana hérna, farið í gryfjuna og smurt og gert það sem er. Hérna er aðstaða til þess að þrífa bíla. Ef við erum búin að vera í útkalli og það er óhreinn búnaður, slöngur, gallar, reykköfunartæki, að þá er allt þrifið hér. Þetta eru þvottavélar fyrir reykköfunartæki. Hér setjum við kúta og hjálma og grindurinn og þarna setjum við maskana. Þannig að þetta fer hérna inn. Gallarnir, þeir fara inn í þessa þvottavél hér, opna hérna, gallarnir setur í, lokað, þvegið og svo förum við hérna megin. Hér erum við að komast inn á hreint svæði. Hér er þvottaðstaða fyrir bara sjúkraflutninga, fatnað og annað slíkt. Hér tökum við gallarna út. Og þeir fara inn í þennan þurrskáp hér. Þannig að þegar þeir fara hérna inn í sal, þá eru þeir bara hreinir. Hvað getur sagt okkur um þetta umhverfi sem þið vinnið í? Og þarna er sá við skilti sem hefur verið að tala um hættu að krabba með einu og hana. Hvernig hafið þið, er þetta mál inn á borði hjá ykkur eða? Já, það er það og hluti af því að við erum með þetta óhreina svæði og þrýfum allt bara leið og kemur inn og þegar að komið hérna megin í bygginguna þá er það orðið hreint. Hluti af því er akkurat þessi krabbameinsvaldandi efni sem við erum að vinna í. Þegar það er bruni að þá er þetta ekki nóg að vera með öndunarvörn. Heldur við erum að vinna kannski í 300 gráðu, 400 gráðu umhverfis hita og sem að gera það verkum að þau efni sem að er að brenna, þau setjast á starfsmenn, á slökkviliðsmenn, fari gegnum húðina og það bara skiptir okkur miklu máli að hafa hreinlætið ofarlega og reyna með þeim hætti að minnka möguleika og hættuna á að starfsmenn greinist með krabbameini. Þannig að
menn fara í sturtu eftir og jafnvel eitthvað meira jafnvel. Já, já, þeir fara í þrýfa sig og þrýfa, það er allur fatnaðar þrýfin og fara í sána og eftir til að svita út eiturefni sem að hafa sest í húðina. Og það nú kannski ástæðan fyrir því að slökkvistöðvar eru með sána klefa, það ekki bara því að það flott og fín. Heldur vegna þess að það bara nauðsynlegt bara upp á heilsu, líf og heilsu starfsmanna. Starfsemi brunavarna Suðurnesja hefur aukist gríðarlega mikið á já, síðustu áratugum og mikla sveiflur og þú kemur inn í slökkvistarfið ungu maður. Já, 1974. Það ná 50 árum sem að vera komið nálægt þessu. Já, það er að vera komið 50 ár frá því kom fyrst til brunavarna Suðurnesja. Og ert búin að vera slökkvistjóri hérna síðan árið? 2008. Já. Og þið voru að flytja hérna í þessa glæsilegu stöð núna fyrir árið síðan. Hvað hérna, var þetta bara orðið mjög mikil þörf að komast í betra stöð? Já, þetta var nú hérna ferill sem að tók 20 ár að hérna að fara út í þessa byggingu og það voru búið að skoða marga staði, átta tillögur slökkvistöðar hér og þar og breytingar og bætingar og svo framvegis. Þetta var sem sagt 20 ára ferli og síðan þegar að þetta verið gert að byggðarsamlagi 2015 og þá ákveðið í framhaldi af því að fara í að byggja slökkvistöð og bjóða hann út og þetta var niðurstaðan og maður er alveg gríðalega, ég gríðalega ánægð með þessa niðurstöðu og húsið í heildsinni raun og veru hönnunin, aðstaða fyrir mannskapin, aðstaða til að sinna tólum og tækjum og þetta er raunverulega bara við erum komin í nútímann. Það var engin aðstaða til eins eða neins nýra hringbraut. Og það var annað sem að var mjög orðið slæmt og það var það að ákveðnum tímum til þess að föstudögum og ákveðnum tímum sólarhrings þá var mikil traffíkarn í kringum hjá okkur og erfitt að komast í burtu með stóra bíla, sjúkrabíla. Við þurfum að fara í akut útköll kannski inn í Njarvík og Njarðabrautin bara föst, það var bara bíll við bíl en með þessa staðsetningu þá tjáls maður komust við upp á Reykjanesbraut og þó að vegalendi sé aðeins meiri að þá tímafaktorinn styttri og það sem að skipti máli þegar að fólk mikið veikt eða eitthvað er að brenna eða eitthvað kemur upp á að við séum bara nógu fljótir á staðinn til þess að sinna þeim verkefnum sem að þarf að takast á við. Þannig að þetta er gríðaleg breyting, við erum komin í nútímann með þessu. Nú liðin það bil klukkustund frá því að eldsins var fyrst vart hér í stóru blokkinni og þrátt fyrir allt tiltækt lið á svæðinu gengur mjög illa að ráða við eldin. Gengur ekkert að ráða við það, veistu það? Jú, það virðist vera búið að ná tökum á það ykkur leiti. Upp úr miðnætti virtist sem eldurinn ætlaði að æða allt hús. Vesturendi þess var í hættu og allt kapp var lagt á að verja hann. Til þess voru fengnir kraftmestu slökkviliðsbílar á Íslandi í eigu varnarliðsins á Keflavíkurflugvelli. Þeir virtust þó í byrjun fá litlu við ráðið, enda veðrið afleitt á þessari stundu, úrhellisrigning og hávaðarok. Við þessar aðstæður var afskaplega erfitt að ná til eldsins sem kraumaði í 12-15 metra hæð frá jörðu. Þar sem eldurinn efst í húsinu gengur mjög illa að ráða niðurlögum hans, þrátt verið öflugustu tæki sem völur á frá slökkviliði á Keflavíkurflugvelli. Það var engu til spara við þessa eldraun. Dælurnar ruddu út úr sér léttvætni í 20.000 lítra vís sem eitt sér kostaði 500.000. Núna þremur klukkustundum eftir að þið hófuð slökkvistarf, hvernig staðan? Staðan þannig að við erum búin að ná tökum á þessu og erum að vinna okkur inn á loftið. Þetta eru geymslur og þetta er svona handafinna, við erum að fara inn í hverja geymslu og það er glóð í þessu víða. En ef það koma stóri eldsóðar í dag, eru þið brunavarnir Suðurnesja, hvað var að segja, að ráða við það með ykkar búnað? Í lang flestum tilfellum gerum við það.
En það er ekkert slökkvilega landinu sem er það öflugt og stórt að það þurfi ekki á einhverju tímapunkt að fá utanakomandi aðstoð. Mm-hmm. Það alveg sama hvaða slökkvilega það. Það er alveg klárt að á einhverju tímapunkti þá gerist það. En að því við vorum að tala um áðan um bruna útköll og fjölda brunaútkalla og hvernig þetta hefur verið þróast hérna á okkar svæði, þá getum við tekið síðustu ár. Og þið hefur kannski tekið eftir því að það hefur ekki verið neinir stórir brunar í mjög langan tíma. Maður þorir varla að segja þetta upp að þetta kom ekki allt í baki á manni. En þetta nú samt staðreynd og það, ég vil bara meina það að við erum að reka öflugt eldvarnareftirlit og forvarnastarf og svo erum við líka með öfluga vakt, þannig að menn eru fljótur á staðinn og eldar sem hefðu orðið að stór báli, stór tjóni, eru slöktir í upphafi. Þannig að þegar þetta fer saman að þá erum við að komið veg fyrir þessa gríðalega stóru bruna og mikla eignatjón sem verður í þeim. Þú komst við eiginlega með svari sem ég var að leita eftir og því að ég ætlaði að fara að minnast á stóra eldsvoða sem að voru í stæsta fjölbýlishús í Suðurnesja, stóra blokkinni svo kölluðu Ígalanda og verslunarhúsinu hjá Járn og Skip sem þá var byggingavöru verslun, trésmiði hérna og nokkri mjög stórir eldsvoðar. En ég, einmitt, það var í mínum kölluð, það eru langt síðan að við höfum upplifað það. Já. Og ég, sko, auðvitað kemur að því að við eigum eftir að fá stóran eldsvoðastað. Það engin spurning það. En þeir lengri tími sem líður á milli, að því betra. Mm-hmm. Og ég vil eins og segja þakka þetta öflu eftirliti og ekki síður öflum vöktum þegar okkar mannskapi kemur á staðinn. Þá er það mjög, sko, þetta bara vel þjálfaður hópur, góð tæki, góð verkfæri og eru fljót að slökka. Nú eruð þið búin að vera hérna, hvað? Rúmt ár og finnið þið mikinn mun. Þetta náttúrulega eins og að fara úr hreys í höll. Já, þetta er gríðarlega mikill munur. Þetta er bara heiminn og haf á milli. Já. Þetta er þvílík breyting fyrir mannskapinn og það er hægt að ganga hérna á milli bílana þess að skáskjóta sér. Og þetta er bara, það er ekki hægt að líka þessu saman á nokkurn einasta hátt. Þetta er svo mikið breyting. Þetta er ný stöð sem að þið byggjuð hérna, var staðsetningin á henni, hvernig var hún hugsuð út? Þegar að Reykjanesbær auglýsti þessa lóðir hérna, þá áttum við fund með þeim og fengum að velja raunverulega þessa lóð. Og við vorum búin að setja út með tilliti til svæðisins hvar væri besta staðsetningin upp á fjarlægðir og að við séum fyrir svæði, vera með svæðis eða nær vera raunverulega bara þannig að við séum eins vel staðsettir með tilliti til okkar þjónustusvæðisins og hektir. Mm-hmm. Þetta styttir leiðina upp í flugstöð í garðinn, Sandgerði, við erum fljótari jafnvel inn í innri Njarvík heldur við vorum á Hringbraut bara vegna þess að við erum konur upp á Reykjanesbraut og hefum greiða leið, þannig að þó að það sé aðeins lengra í vegalengd þá vorum við styttri í tíma. Mm-hmm. Þannig að við erum mjög ánægð með staðsetninguna hérna. Mm-hmm. Hún gæti ekki verið betri og Reykjanesbær hjálpa okkur til við það að fá að velja þessa lóð.